buttata in culo, era io bella capra cara. No, basta, basta, metto la bocca, pigliare la bocca. E non male, non male. E lui perché si tu quando fa compagnia? Come si dice? Come si dice, vuole un gancio e malato, lo vuole l'amici. Ma non mi ha preso, non ti basta. Ma perché sa che la porta bene? E la potenza lì. E ma che la finestra la E non piano quadrato, ma non si fa uno. Dico, tu sei brava, amici che sono brutti, ma insomma non mi trovavo. Io, tutto sto malato, non la sento sicuro. Basta, basta! Ma a me posso trasire? Sì, sì, vogliamo riuscire. Dumma! Zeri, mi va più un caffè, quindi non è successo niente. Siete su? È sicuro? Sì, sì, no, lei come chiamato il brutto suo. Ci stato tu, ci sto. Ma da città mi vado a mettere a paura, c'è sto un video. Ti sei piazzato proprio vicino alla finestra. Ma che a me, il tempo fa ha già venire giù là, sarà un fuoco. Chi se l'è nato e mi metteva. Non ce l'avete perché Serino se n'è venuto. Ehi, io sono da chiamare il 113, vedete? Tengo sempre il gettone pronto. Ehi! Correte, correte! Perché se no ci non cristiano. La mamma non è buona. La mamma non è buona. Bella, da me non passa non è proprio buono. Ma passa nuovo. Casi che l'assassino ci accede, si chiama qua festa mia. Vabbè, però sotto sotto siamo brava gente. Poi ci vorreste la protezione di un mostro. Di una persona importante. Lo so, lo vedo. Io non capito. Non capito, io un'amicizia con Peppo l'imposto. Pure pure. Eh, Io ma non chi qua qui, ma chi si permetteva? Per chi si può chiamare? Ma cacciata, ma cacciata, ma ci sono messo a fare mezzo carro. Stavo al massimo. Ah perché Giovanni sette e mezzo non si scende. Beh, chi si può chiamare? Ma cacciata, ma non ci sarà la settimana passata, tutta la nostra. Io non c'è il mio di voi. Io sta già tutto qua, perché Peppo Caffone ci ho scusato. No, non ci ho scordato, ci hanno dato tutti i fiorossi quindi. Ma non mi sono una bomba a bocca oggi perché. Tu ti devi su come che vuoi. Non è c'è di giornata. C'è un morto ammazzato tutti i giorni. Vabbè, vabbè. Ciao. Vabbè. Non c'è tu. Siamo scusato non c'è non è E la pia non c'è no. E sei figlio, e sei morto. Sei figlio, e sei morto. Oh, non è E nuova, via. Che fa? No, basta che E poi stiamo bravi. Porta la porta la No, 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 È entrato l'allenatore dentro al posto. Guarda, lo sapessi qua per loro? Bella fede, questo è roba rubata. È roba rubata. Ma come mai? Ma guardate quanto sono belle! E non ci sente, non ci vedo, questo me lo so. Uè, anche via qui, no, via qui. Ladri, ladri, troppi ladri ci stanno in questa casa. Bella fede! No, stai andando chissà c'è stessa la gente. No signor Caoi, non ci sta nessuno. Vabbè. E guarda che forza veloce, andiamo veloce veloce. Signori, Arrivederci, Arrivederci. E non tornare più. Voi avete visto a questo che stava facendo qua dentro? Questo secondo me è una ladra mariola. Allora, Sì, ma ci facciamo a fare a partire. Addio mia bella Napoli, mai più ti rivedrò. Guardate, guardate, vedo ma che ti cuoricino, a me, tanto che grande andava che mai visto. Lui, che lasciamo che stavo. Come vede, non sa come la c'è, io che faccio un po', ma basta sì da figlio. Sì, che tu stavi scattando che mazzo male che non prende carne. Cosa sono venuto stasera? E non rimane, Ma dopo rimane visti, non vengono giù. Ehi, uè, io sto sempre qua. Ui, si dice sempre qua da mamma. Ma dopo. Giornali, giornali, Orò, Omadì, acchiappati, il giro gratis, arrestato l'assassino di Santa Lucia. Ah, che la Madonna me ne fa il La grazie. fine di cubo. E quando poi parlano malamente dalla forza pubblica. Ui, chi sa che mi sei proprio fiore all'occhiello. Già che tu l'hai chiamato, ui, sei diventato celibe. Vai qua, vai qua. C'era solo un mendicante cieco che non ha visto nulla. Il così ha detto. No, ce l'hai. No, il cosiddetto cieco di Santa Lucia. Ma cosa mamma ui. Oggi no, volevo vedere che indovina una cosa. Oggi tu vedi che stanno in boutique chiuse e siete rimasti senza mangiare. E chi teneva quasi, ma chi teneva sta Ma sì, ma chi teneva fame? Mi teneva una preda, dopo il sonno. Questa volta andato lì. Se va la preda. Mi è venuta la fame tutto insieme. Ecco come si dice l'incurabile va bene con morire. Adesso ci pensiamo io e Papiluscio. Gli facciamo mangiare una bella cosa perché Papiluscio è un grande cuoco. Diceva Papiluscio. Ah, basta, No! Ah, ma no, tu! Sentite una gambetta, si tenga tutto tranquillo perché si fa una mezz'ora di sonno, ma la casa tu. Ah, no, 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 è perché pure qua, prima pure a me giorno. Vabbè, mi va che sei tu, Che pulissima fa? Pulissima fa, Una gambetta che manca forse morta. E perciò vado con tu là e tu che la faccio. Quando avete ricevuto la santa benedizione, Ci scrivo la lontano. ma che bello! Su, allora sta diventando troppo risposti. Chi l'ha ragione? Che oggi si aspetta una benedizione. Rabino, dopo che l'ha fatto, guarda, si fa buono. State zitto, vado con! Lasciate un po' di pesce, una basta. E noi quelle sono due polpette e quattro castagne all'esta. No, sì, ma perché danno fastidio? Ma sì! Questo abbiamo trovato e questo ve l'abbiamo portato. E oggi no, oggi no, oggi no. E poi vamo a prendere pure un bel mezzo di carte, così ci facciamo una bella partita a 3-7. Comune. No, comune! Cammino, a piegate, cammino, cammino, a piegate, cammino. Mamma mia, io ci ho visto proprio pezzi in mano. Meno male che è finito tutto così, capito? Meno male che io non ci vedo! Perché dice Marissa? Se che ne stavo crostando! Buon appetito! Senza che rimane, volete morire! Ho detto buon appetito, mangia! Almeno pure sazio. Dopo mi avete dato sto. A me? Perché mi avevano dato sto? Ma mi dà così, vorrei essere tutto buono. Allora sapete qualcosa su cui mi avessero dato sto? No, innocentemente, no, non potevo capitare! E come faccio che non funziona ecco? Ma che? Che hanno già ammizzato! No, no, no! E che ti sono un po' ricordate le cose! Cazzo fa, voi! Mangia, io aspetto! Avanti dentro, ma ci facciamo una bella partita. Ai, io ho attaccato morto, io ho attaccato morto. E adesso ci faccio una Voi avete l'ospite. Non può fare marito, ma quando si va per la vista! Vabbè, siete venuti da dove allora? Vabbè! Quelli che stavano tutti questi qua con le mazze in mano, quella appena l'assassina arrivava. Ma che fare per dentro? Donna Carla, ma che segni ci faccio? Allora io dicevo, volete far morire! Non puoi poter a me. Mi stiamo con un bello martellone. Quella l'assassina appena cacciava la capuzzella là fuori. E si schiantava il cervello! Ma no, non è una mia cosa, ma una razza, ma non perdonare! Oggi no, guardate che sta di buona compagnia, adesso io e Papelucci ce ne andiamo con premessa, perché sto un po' nervoso. Con premessa noi ce ne andiamo, con premessa noi ce ne andiamo, Papi, noi ce ne andiamo mai. Vabbè, cambi, Vai, davanti, dentro le creature! Bravo, bravo! Sì che stavate organizzati proprio bene! Ma chi è sta assassino? E che ne sa, che il marito non conosce il buono, figuriamoci se conosce l'assassino. Carmelo, ma come ti chiamano? Tanto non è bene più per. È vero! Eh, ma non ho mandato a contro. Ma chi è? Sono una senti che mi sta a cercare la carità. A lui le dite sfaci. Mi chiamo mi chiamo Lucia Papacci, come c'è lui? Sono la moglie di Nicola Papacci, l'hanno arrestato stanotte contro l'intesa Andaluci. E che si apri? Oh! Permettete se si è cambiato, se è andata, capito? Ma ci tu si si va a casa. Capito? Vedi me l'hanno arrestato a marito, stanotte contro l'intesa Andaluci. A chi è? È tanto una brava persona. No, come vi chiamate? No, no, come sta signora mi dice, io mi chiamo Carmelo, come si chiama Gennaro? Ho una carta di marito, ma non c'è. Lo sta. Capito? No, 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 riposto, ah, ci sono qua, dice che sono Ma non mi credo! Se l'hanno avuto a pulire stanotte, ha vinto un capo lì! Sa che ha tu chiami! Quando sei la mamma come diceva a tutti, quando sei? E lei dice, quando sei? Ma come? Faccio sei, faccio sei, faccio la mamma. I tedeschi, i tedeschi si mangiano a papà. E la che mi vede sempre per televisione, sono dei tedeschi che hanno portato un'altra vita. A Sabratore sei piuttosto. A stamattina non succederà, sa mica. Senti, ho capito tutto un cucchiaino di zucchero da un tasto voleno. Lì mia mamma che dice, si mangia con forza. Era avuto somma, ma non Oggi no, lui ci sono specchi roco. E poi dici tu proprio per anche i suoi fanno schifo. Voi siete brava gente, e sono come hanno fuggito in dolla, come hanno fatto sotto una campana grito, come un uccelluzzo in una caiola, come un manuglione in una Ha fatto venire lo zoo. Ma una luce. E io volevo portare marito, un fine speranza, un piccolo spiraglio, e dove ci volesse appoggiare la bambina, Ma va? perché ha cercato pure? E lì ci volesse venuta a papà. No, bravo lì. Oh, bravo lì. Ha da essere una sorpresa. La ragazza già papà, la useranno nei rami quando è più piccina la del musicetto. Allora mettiamo sulla cucina. Abbiamo avuto la mamma, invece. Vabbè, ci chiamo. Ma mi tutti qua, mi tutti Oggi no, oggi non stava là, a se una voce, un uomo. Signore, invece ti sono proprio lì. Invece ti sono la botta per terra, non pensavo con una cosa in casa, che ti spazzato. Ah, come Uno testimone se stai a fare uno sciacca. E ti chiamo te, ma sono cazzo, con una parola non assoluta. E va bene, avete fatto un'altra messa a scuola. Ma se ho fatto a terra c'è esiste. All'assassino vero l'ha da pagare a casa buona la costa. Sì, che può essere una brava persona. Oh, vero, Brava assassina. Il dopo, ma bravo che non stiamo ubriaco. Ma sta da maccare, ma sta da cucchiare. Chiami la ragazza, non te l'hai passata no. Quando vai in Europa e poi da ci sono stati. Figli, ma da mangiare. Aspettate! Uno si chiama, io sono felice. Sì, pigliate. Succede nel letto. Quanti sono? Ci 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 Sì, sì, vieni, vieni a casa, basta, ma Aspettate! È stato pigliato anche lui. Ma perché mi ha già cantato pure Franco lì? No, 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 Sì, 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 ma una cosa, ringrazio il Signore, andiamo in giro. Ma tu sai che sta fa? Ma che chiamata? Che già mettevo la sera, poi dopo sa già fa fanno gusto da come lì. Non va che questo ti dà voglio come se fosse un panzano. Te la già fa mangiare la sera. Cammina, faccia. Basta! Prima, Prima, guardatelo tu. Questo è il numero lì. Due posti. Un piccolo anticipo. Poi si può buttare tu. Arrivano i franchi. e Franco milione. Già, già, capo. Sta bene, dicimmo che ci va. Ma che stiamo dicendo? E dicimmo che sti soldi, tu fa diventare pure un muto come testimone. Perché se no, funerale lui, lo tenete già pagato. È chiaro? Sentite, me mandate fiducia. Ma che sono 700.000 lire? E ci mancano giusto i soldi che ha girato a quella fine. Gesù, Gesù, vai a fare beneficenza che soldi miei. Allora ti devo portare la polizia. Voi buttatelo fuori, che arrivano i frati. E mica fa male. Io sono gente onesto, mi hanno scelto già andato. State certo che se avessimo visto qualche cosa, io non capo a questura ciò che non ha dice. Ma dato sì che manco niente avevo visto. Ma dato c'è il frate che saranno i benvenuti. Andiamo là, vuole la fetta. No! Ma dove? Ma dove non si No, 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 la vita non fa, la vita non fa. Mi riuscite a nessuno, quelli, acqua a mucca, io, non c'è sto. Ma non c'è una mica vista che l'acqua, Ma no, non è me! Davide, guardi! Ma non è domando E mio! marijuana! Davide, parlo, ma sta sciostia! Oh, morto! Ma sta nel tempo! Ma quale sei? Quale sei? Tu porti Santa Lucia! Ma va, ma ma stai imbriaca, sto morta! Vabbè, io ero di tanto un fiaschierino che faccio, ma manco con un fiaschierino che faccio, se morte risuscitò. Manico, dirci, lo vedi, no? Lo vedi che